Ngolukké silo ukum gísang. Taleng ukum, édém silo mopunyé ngolukké. Oke, sé video sém noluk kolopé bonaipé émna. Ngolu ukum sok kapé bonaila dun, édíko agbari kabon. Silo ngolukké bonai ngabyébo. Émpila video sém bonaidung. Video dém nolu skip mapé kalangka. Supak ngosin pisoko repoyé, ngosin ajjoko rengkindak, parpeng mang, télakbom ajjoko kinnamodém léngkanpé, video démpé kaman kabigépé, aro kedék tani sé ulu rela dubong, ngoluk silok ukum gísa sok longaso, dék tani yang bokta, émpila ukor teng soko patta kabla dung, sé piso rela. Silo appíng sém mopunyé. Sé toko patta sémbo Arunachal tok langkabo. Séréng odik langkan panam dai. Odokké silo already kabla dubong toko patta. Télé upor to upak kabla dubong. Atangko gídakbo. Silo dudak pisore ni retil dung. Odokké hémpé mojapé gablu gela. Tono pala asa lagi bida. Ato. Actually mane, nana da jeng émpa idang luk émpila program idung ajjoko jeng papa ajjoko kosto pada émpila pogalok kirer. Gangam dung. Aloi, aloi. Ajira bo dora matak barung lukum sa. Ajira dortak. Séko séko piso rengkin mari kangkai sutoka. Ngoi kangkai sugele ngoi ajjok rengkin kabo. Kangkai sutoka. Piso rené redung, toko patta kamné kapdung, odokké koing apin kané kadung, odokké muji party ko saput ponné poladung. Ngolu actually mane bonai amul matang muji party dé. Ngolu ukum gísa sok tíbo panam porapong. Sém sé kadun kindan bai. Ngolu kaya nam bai. Kanamaran. Oh, kadun. Orok bine bai kalenya. Aloyém tíbo. Aloyém tíbo émdak. Dek aloy gídung. Age age bokolo. Already complete. Maram nam bonai ladung. Ngosin ajjoko renam sém léngkanpé katoka video dém. Already complete piso renam ajjoko duta rela. Piso rengap. Rengap. Sidém pogalok sin idak, odokké jeng kamal pogalok idak ngoluk. Ram. Talé uporte bar ek side lok toko patta kamtakbo. Odokké talé kabla dungsupak toko ek side lok kadai kabo, ek side lok kabo. Loko ukum complete, uporte baru keik ba majotte bare piso toko patta mopínam kato. Langkul nol kagbe dupa. Ekdom jattat sogi.